Hieronim Jarosz Derdowski urodził się 9 marca 1852 roku we wsi Wiele na Kaszubach, ówcześnie Zabór Pruski. Pochodził z zamożnej rodziny chłopskiej o silnych tradycjach religijnych. Jego stryj, ksiądz Jan Derdowski, był lokalnym proboszczem. To on zajmował się wychowaniem młodego Hieronima po śmierci ojca. Rodzina planowała, że chłopiec w przyszłości zostanie księdzem. Dlatego od najmłodszych lat przykładano wagę do jego edukacji i religijnego wychowania. Młody Derdowski uczęszczał do kilku szkół. Rozpoczął naukę w prywatnym progimnazjum księdza Antoniego Hunta w Starogardzie. Inne źródła podają Kurzętnik. Następnie kształcił się w gimnazjum katolickim w Chojnicach, tej samej szkole, którą kończył niegdyś jego ojciec i wuj. Był tam jedynym uczniem pochodzącym z Kaszub i już wtedy wyróżniał się niepokornym charakterem. Po 4 latach nauki został usunięty z chojnickiego gimnazjum za figle i wywieszanie patriotycznych transparentów w pruskiej szkole. Kontynuował naukę w gimnazjum w Braniewie na Warmii, gdzie dał się poznać jako wybitnie zdolny uczeń. W krótkim czasie stał się prymusem klasy. Co więcej, przejawił tam talent organizatorski, wydając własnoręcznie rękopiśmienną gazetkę szkolną Herold. Już jako nastolatek Derdowski wykazywał ducha przygody i romantyczne zacięcie patriotyczne. W wieku 15 lat, poruszony wydarzeniami we Włoszech, atak Giuseppiego Garibaldiego na państwo kościelne w 1867 roku, postanowił wraz z 2 kolegami udać się do Włoch, by stanąć w obronie papieża Piusa IX. Wyruszyli pieszo przez Europę. Z Kaszub dotarli aż do Padwy. Tam młody Hieronim został zatrzymany przez policję austriacką z powodu braku dokumentów i oskarżony o włóczęgostwo. Trzymano go przez 3 miesiące w areszcie w Padwie. Z jego pobytem we Włoszech wiąże się anegdotyczna opowieść. Podobno, chcąc wydostać się z trudnej sytuacji, Derdowski wysłał do rodziny list informujący o własnej śmierci i proszący o przysłanie 200 talarów na pogrzeb. Sprytny Hieronim powrócił do domu, bo historia ta przeszła do lokalnej legendy i była później opisywana w kaszubskich gawędach humorystycznych, np. przez Bolesława Kniterę w utworze Dyrda Zmartwychwstały. Po powrocie z awanturniczej wyprawy młodzieniec kontynuował edukację. Uczył się krótko w gimnazjum w Chełmie, a następnie w Olsztynku, gdzie w 1870 roku przystąpił do egzaminu dojrzałości maturalnego. Co prawda świadectwo maturalne Derdowskiego nie zachowało się, ale wiadomo, że naukę szkolną formalnie zakończył około 1870 roku. W Olsztynku nawiązał przyjaźnie z młodzieżą mazurską i zyskał opinię gorliwego patrioty. Jak wspominano, rozmawiał z nauczycielami Niemcami wyłącznie po polsku. Mimo nacisków rodziny, by wstąpił do seminarium, Hieronim zdecydował się na życie świeckie, czym rozczarował bliskich. W konsekwencji utracił ich wsparcie finansowe i od 18 roku życia musiał radzić sobie samodzielnie. Pozbawiony środków na studia uniwersyteckie, Derdowski podjął w 1870 roku pierwszą pracę. Wyjechał do Poznania, gdzie został pomocnikiem w znanej księgarni Mieczysława Leitgebera. Przez następne lata imał się różnych zajęć związanych z nauczaniem i literaturą. Pracował jako domowy nauczyciel, głównie w zamożnych dworach szlacheckich w Wielkopolsce i na Kujawach, dzieląc się swoją wiedzą i jednocześnie zdobywając obycie towarzyskie. W 1875 roku wrócił na Pomorze. Przyjął posadę guwernera u działacza narodowego Franciszka Schroedera w majątku Kobysewo pod Kartuzami. Wspomnienia z tego okresu malują Derdowskiego jako zapalonego polskiego patriotę. Ponoć nawet z pruskimi urzędnikami rozmawiał wyłącznie po polsku. Około 1876 roku Hieronim nawiązał korespondencję z Ignacym Danielewskim, redaktorem Gazety Toruńskiej, ważnego polskiego pisma w zaborze pruskim. Debiutował na łamach tej gazety reportażem Kilka godzin na polach grunwaldzkich, będącym opisem jego wycieczki na pola bitwy pod Grunwaldem. Artykuł ukazał się wkrótce po tym, gdy Derdowski stracił pracę guwernera. Być może zachęciło go to do rozpoczęcia kariery dziennikarskiej. W 1877 roku młody pisarz wyjechał na krótko do Paryża, zwabiony międzynarodową wystawą powszechną. Tam imał się dorywczych zajęć. Pracował jako woźnica tramwaju konnego, a podczas samej wystawy pełnił funkcję tłumacza w austriackiej sekcji organizacyjnej. Półtoraroczny pobyt we Francji poszerzył jego horyzonty. Jednak ze względu na trudności finansowe Derdowski musiał wracać. Część drogi do kraju przebył pieszo, z biedą u boku. Na stałe osiadł w Toruniu w 1879 roku. Rozpoczął wtedy pracę etatowego dziennikarza i literata w redakcji Gazety Toruńskiej, z którą współpracował już od pewnego czasu. Był to najpłodniejszy okres w jego twórczości. Derdowski pisał artykuły społeczno-polityczne i felietony, redagował dział Wiadomości Potoczne, zawierający informacje lokalne z Pomorza i Kaszub, a także wieści z 3 zaborów i ze świata. Jako redaktor często popadał w tarapaty. W pruskich realiach
jego publikacje nieraz uznano za wywrotowe. Kilkakrotnie stawał przed sądem za artykuły rzekomo godzące w porządek publiczny lub czyjeś dobre imię. Bywał skazywany na grzywny i krótkie areszty, kilkudniowe. Najgłośniejszy proces, w którym go pozwano, dotyczący obrony polskich rajców miejskich w Bytowie, zakończył się jednak umorzeniem sprawy. Pomimo tych przejściowych trudności, praca w gazecie przyniosła mu uznanie i stabilizację twórczą. W Toruniu Derdowski rozwinął skrzydła jako poeta kaszubski. Już od 1876 roku publikował w prasie lokalnej drobne wiersze i humorystyczne teksty w rodnej Kaszubszczyźnie. Kulminacją tego okresu było wydanie w 1880 roku w Toruniu jego najsłynniejszego dzieła, poematu O panu Czorlińszcim, co do Pucka po secy jachał. O panu Czorlińszcim, co do Pucka po sieci jechał. Ten obszerny poemat, napisany barwnym językiem kaszubskim, był wydarzeniem na niwie literatury regionalnej. Bohater utworu, ubogi szlachcic rybak z okolic Chmielna, wyrusza w przygodną wędrówkę przez Kaszuby Północne i ziemię słowińską, doświadczając po drodze rozmaitych perypetii. Tekst, przesycony humorem i satyrą, pełen jest żywych obrazów obyczajowych i typowych postaci ludowych. Co istotne, autor wplótł też w poemat refleksje historyczne oraz akcenty patriotyczne, podkreślające związki Kaszub z resztą Polski. Panu Czorlińszcim uznaje się dziś za kamień milowy literatury kaszubskiej. Wielu badaczy datuje od niego początek nowożytnej literatury kaszubskiej. Sukces pana Czorlińszczego zachęcił Derdowskiego do dalszej pracy twórczej. W kolejnych latach wydał następne utwory, m.in. satyryczny poemat Walek na jarmarku, Toruń 1883, w którym wykpiwał zaślepienie wsi modnymi nowinkami kosztem własnej tradycji, oraz okolicznościowy poemat Kaszubę pod Widnem, Toruń 1883, napisany z okazji 200. rocznicy odsieczy wiedeńskiej Jana Sobieskiego. Oba te dzieła, obok Czorlińszczego, należą do najpopularniejszych w dorobku Derdowskiego. W 1884 roku ukazała się kolejna kaszubska humoreska, Jasiek z Kniei, apoteozująca przywiązanie chłopa do rodzinnej ziemi i wiary przodków. Derdowski próbował też swoich sił w lżejszych formach. Wydawał na przykład żartobliwe przyśpiewki. Pod koniec 1884 roku opublikował utwór Wracanie Żydów do Palestyny, humorystyczną pieśń, której dosadny, kontrowersyjny ton wzbudził mieszane uczucia. Z dzisiejszej perspektywy utwór ocierał się o paszkwil. W okresie toruńskim Derdowski angażował się nie tylko w sprawy kaszubskie, ale i ogólnopolskie. Współpracował krótko ze Ślązakami, między innymi z publicystą Pawłem Stalmachem, redagującym w Cieszynie pismo Gwiazdka Cieszyńska. Utrzymywał też kontakty z literatami warszawskimi i lwowskimi. W 1882 roku, na fali kryzysu finansowego Gazety Toruńskiej, spróbował nawet szczęścia poza zaborami. Wyjechał najpierw do Petersburga, gdzie pomagał profesor Wilhelmowi Bogusławskiemu w pracy nad kilkutomową historią słowiańszczyzny północno-zachodniej. Tam też opublikował, pod pseudonimem Kaszuba, na łamach polskiego kalendarza Gwiazda, pierwszy szkic swojego eposu kaszubskiego. Następnie odwiedził Warszawę, gdzie przez 2 tygodnie był sensacją literackich salonów. Stołeczna socjeta podejmowała go na herbatkach jako egzotyczną ciekawostkę autora kaszubskiego poematu. Później krótko przebywał w Cieszynie, związawszy się tam z redakcją wspomnianej Gwiazdki Cieszyńskiej. Próbował także znaleźć pracę w Krakowie. Ogłosił w Przeglądzie Polskim obszerny artykuł o Kaszubach i we Lwowie. Niestety nigdzie nie zdołał osiąść na dłużej. Borykał się z biedą i problemami zdrowotnymi. We Lwowie trafił nawet do szpitala z powodu skrajnego wyczerpania. Udzielili mu wtedy pomocy życzliwi intelektualiści, m.in. historyk Wojciech Kętrzyński, ale mimo to Derdowski w końcu wrócił na Pomorze, zniechęcony niepowodzeniami. Sam pisał z goryczą o tym okresie. Dotąd bałem się tylko biedy niemieckiej i wmawiałem w siebie, że polskiej się nie dam, ale już i ta jakoś zaśmiało do oczu mi zagląda. Powrót do Torunia w 1884 roku przyniósł mu względną stabilizację, zarówno zawodową, jak i osobistą. Osiadłszy znów w redakcji Gazety Toruńskiej, Derdowski zaczął poważniej myśleć o ustatkowaniu się i założeniu rodziny. Właśnie w Toruniu, na przełomie lat 1883-1884, poznał swoją przyszłą żonę Joannę Lubowiecką. Joanna była córką organisty z Golubia, a przy tym utalentowaną amatorką teatralną. Spotkali się, gdy grała tytułową rolę w amatorskim przedstawieniu opery Hulk. Młoda, pełna wdzięku aktorka od razu zawróciła pisarzowi w głowie. Niestety na drodze do ich małżeństwa stanął stanowczy sprzeciw ojca Joanny. Uważał on Derdowskiego za kandydata niepewnego, ubogiego literata o radykalnych poglądach, który już kilkakrotnie podpadał pruskim władzom, miał na koncie drobne wyroki za ostrą publicystykę jako redaktor odpowiedzialny gazety. Obawiając się o przyszłość córki, nie zgodził się na ślub. Derdowski nie zrezygnował z Joanny,
uratowany, lecz sytuacja mocno się skomplikowała. Podczas gdy potajemnie utrzymywał z ukochaną kontakt listowny, równocześnie nawiązał bliską zażyłość z inną kobietą, Marcelą Dudzińską z Chełmna. Z Marcelą łączyła go serdeczna korespondencja o zabarwieniu wręcz miłosnym. Nieoczekiwanie jednak panna Dudzińska, odwiedziona od związku z Derdowskim przez pewną poważną osobę, wyszła za mąż za miejscowego rzemieślnika, kołodzieja. Ta wiadomość spadła na Hieronima jak grom. Poczuł się odrzucony i upokorzony. W marcu 1885 roku doszło do dramatycznej sceny. Zdenerwowany Derdowski, szukając zapomnienia w alkoholu, zaczął publicznie grozić rewolwerem w toruńskiej gospodzie. Był w tak fatalnym stanie nerwowym, że policja zmuszona była go obezwładnić, aby nie targnął się na własne życie lub nie zrobił krzywdy innym. Incydent ten świadczył, że sytuacja osobista twórcy stała się nie do pozazdroszczenia. Hieronim liczył na znaczny udział w spadku, tymczasem otrzymał jedynie drobną sumę, około 270 marek, znacznie mniejszą niż spodziewana i dużo mniejszą od kwot, jakie dostało jego rodzeństwo. Marzenia o finansowym zabezpieczeniu i o własnej gazecie prysły. Rozgoryczony pisarz uznał, że nie ma dla niego przyszłości w ojczystych stronach pod pruskim zaborem. Postanowił poszukać lepszego losu za oceanem. Decyzja o emigracji do Ameryki dojrzewała w nim już od jakiegoś czasu, a teraz stała się jedynym wyjściem na poprawę bytu. W 1885 roku Hieronim Derdowski podjął jedną z najważniejszych decyzji życia. Wyemigrował do Stanów Zjednoczonych Ameryki. Wyruszył z Bremy na pokładzie parowca linii Norddeutscher Lloyd, zabierając ze sobą skromny dobytek i ogromne nadzieje. Miał 33 lata i wyrobił sobie już nazwisko w kraju, lecz czuł, że w zaborze pruskim doszedł do ściany. W liście pożegnalnym pisał, że w Ameryce liczy na więcej swobody i szans, których odmawiano mu w ojczyźnie gnębionej przez germanizację. Na emigrację wyjeżdżał nie tyle uciekając przed jakimś konkretnym zagrożeniem, pruskie szykany były dla niego chlebem powszednim, co raczej przed widmem permanentnej biedy i braku perspektyw. Wcześniej, na krótko przed wyjazdem, zastawił swoją część spadku za 300 talarów. Te pieniądze miały pomóc mu wystartować za oceanem. Po przypłynięciu do Nowego Jorku Derdowski nie osiadł od razu w jednym miejscu. Początkowo wędrował po wschodniej i środkowej części Stanów Zjednoczonych, próbując swoich sił w różnych ośrodkach Polonii. Zatrzymał się w Chicago i Detroit, gdzie od razu znalazł zatrudnienie w polskojęzycznych gazetach. W Detroit powierzono mu funkcję redaktora w dzienniku Gazeta Narodowa, a wkrótce potem ksiądz Paweł Gutowski zaangażował go jako redaktora pisma Pielgrzym Polski. Derdowski wniósł do tych gazet swój styl. Prowadził na przykład kącik humoru, a także zamieszczał liczne informacje z rodzinnych stron, z Pomorza i Kaszub, by emigranci mogli śledzić wieści z dawnych zaborów. Już w 1885 roku na łamach amerykańskiej prasy ogłosił utwór Marsz Kaszubski, będący patriotyczną pieśnią, w której pojawiło się słynne zawołanie „Nikt do zguby nie przejdą Kaszebę, Kaszubi nigdy nie zginą”. Pieśń ta, oparta na motywach pana Czorlińskiego, stała się nieformalnym hymnem kaszubskich emigrantów. Mimo sukcesów dziennikarskich w Chicago i Detroit, Derdowski wciąż szukał miejsca, które mógłby nazwać domem. Przełom nastąpił, gdy skontaktował się z nim stary znajomy z Kaszub, ksiądz Jan Romuald Byzewski. Byzewski od 1875 roku był proboszczem polskiej parafii w Winonie, miasto Winona nad Mississippi w stanie Minnesota. Tamtejsza społeczność polska, w dużej mierze złożona z Kaszubów, wydawała własny tygodnik Wiarus. Pismo dopiero raczkowało i potrzebowało doświadczonego redaktora. Byzewski zaproponował Derdowskiemu przenosiny do Winony, roztaczając przed nim wizję pracy dla największego skupiska Kaszubów w Ameryce. W tamtym czasie, połowa lat 80. XIX wieku, Winona przeżywała rozkwit. Była dynamicznie rozwijającym się miasteczkiem z liczną, prężną Polonią. Dla Derdowskiego oferta okazała się strzałem w dziesiątkę. W lutym 1886 roku przyjechał do Winony i objął obowiązki redaktora naczelnego Wiarusa. W początkowym okresie w Winonie nie obyło się bez trudności. Derdowski musiał ustatkować finanse pisma oraz zdobyć zaufanie miejscowej Polonii, co wymagało czasu. Jednak już w sierpniu 1888 roku sytuacja znacznie się poprawiła. Hieronim zdołał wykupić Wiarusa na własność wraz z całą drukarnią. Tygodnik stał się jego osobistym przedsięwzięciem, dając mu wreszcie poczucie stabilizacji materialnej. W kolejnych latach pismo prosperowało coraz lepiej, zdobywając pozycję jednego z najważniejszych polonijnych tytułów w Stanach Zjednoczonych. Przez pewien czas uchodziło wręcz za najpoczytniejsze wśród Polonii amerykańskiej. Derdowski dbał, by Wiarus służył podtrzymaniu polskości wśród imigrantów, a zwłaszcza wśród Kaszubów. Zgodnie z wizją księdza Byzewskiego uczynił z gazety ostoję społeczności kaszubskiej w Minnesocie, obrońcę ich interesów i tradycji. Jednocześnie na łamach pisma uczył swoich czytelników godzenia wielu tożsamości. Byli wszak jednocześnie Kaszubami, Polakami, katolikami i stawali się Amerykanami. Sam mawiał słynne zdanie:
powiedzenie: nie ma Kaszub bez Polski, a bez Kaszub nie ma Polski. Hasło to kierował zarówno do rodaków w Starym Kraju, podkreślając nierozłączność Kaszub z Polską, jak i do emigrantów w Stanach Zjednoczonych, przypominając im o korzeniach. W Winonie Hieronim Derdowski szybko stał się postacią powszechnie znaną i szanowaną. Dzięki niemu miasto to u schyłku XIX wieku stało się jednym z głównych ośrodków życia intelektualnego amerykańskiej Polonii. Pióro Derdowskiego cechowała płomienna retoryka i nieustępliwość. Jego publikacje odbijały się echem nie tylko w Minnesocie, ale i w Chicago, na wschodnim wybrzeżu, a nawet docierały do czytelników w dalekiej Polsce. Jako redaktor Wiarusa zabierał głos w ważnych debatach polonijnych. Sam tygodnik lawirował między konkurującymi organizacjami polonijnymi, ale bez względu na afiliację, Derdowski zawsze głosił swoje poglądy z równą pasją. Nie wszystkim się to podobało. Bywał atakowany przez oponentów, wdawał się w polemiki i publiczne utarczki z innymi działaczami Polonii. Głośny był na przykład jego prasowy spór z Clemensem Brelińskim z Chicago w 1893 roku. Jednak nawet przeciwnicy musieli przyznać, że głos Derdowskiego jest donośny i nie sposób go ignorować. Co ciekawe, Hieronim chętnie angażował się także w sprawy lokalne swojego nowego miasta. W Jarusie zachęcał rodaków do obywatelskiej aktywności, między innymi do udziału w wyborach. Sam bezpośrednio nie aspirował do urzędów, ale wspierał inicjatywy poprawiające byt mieszkańców Winony. Walczył publicznie o lepsze warunki pracy w tamtejszych tartakach i popierał budowę lokalnej linii kolejowej Winona and Southwestern Railroad, nawet kwestując na ten cel. Niestety jego cięty język i wtrącanie się we wszystko przysparzały mu także wrogów. W latach 1890-1894 w parafii świętego Stanisława Kostki w Winonie dochodziło do konfliktu, zmiany proboszczów, spory o budowę bazyliki, napięcia z zakonnicami prowadzącymi szkołę. Derdowski, jako osoba wpływowa, włączał się w te spory, często dolewając oliwy do ognia swoimi artykułami. Po odejściu księdza Byzewskiego w 1890 roku kolejni duszpasterze mieli z nim trudne relacje. Hieronim jednych popierał, innych ostro krytykował, co prowadziło do fermentu wśród parafian. Dopiero około 1894 roku, gdy proboszczem został ksiądz James Pacholski, sytuacja w parafii się uspokoiła, a i sam Derdowski nieco złagodził ton, stając się bardziej statecznym uczestnikiem życia społeczności. W 1893 roku Derdowski zdecydował się na zmianę tytułu swojego pisma. Wobec krytyki części duchowieństwa i konserwatywnych polonusów, że nazwa Wiarus, dosłownie wierny żołnierz lub stary Wiarus, jest zbyt świecka i mało katolicka, przemianował gazetę na Katolik. Zmiana ta miała zjednać mu przychylność hierarchii kościelnej. Przez jakiś czas tygodnik rzeczywiście wychodził pod nowym tytułem, ale ostatecznie nazwa Wiarus powróciła. Źródła wskazują, że Katolik funkcjonował krótko, być może jako dodatek. Bez względu na nazwę gazety, Hieronim w Winonie osiągnął wreszcie względny dobrobyt i uznanie, których tak długo mu brakowało. Emigracja okazała się dla niego szansą na nowe życie. Mimo licznych obowiązków zawodowych, Derdowski nie zapomniał o sprawach sercowych. Gdy tylko osiągnął pewną stabilizację finansową w Stanach Zjednoczonych, zaczął czynić starania, by ściągnąć za ocean swoją ukochaną Joannę Lubowiecką. Okazja nadarzyła się po śmierci ojca Joanny, głównej przeszkody stojącej dotąd na drodze do ich małżeństwa. W drugiej połowie 1887 roku Joanna przybyła do Stanów Zjednoczonych, by dołączyć do Hieronima. 21 listopada 1887 roku w pobliskim La Crosse, stan Wisconsin, para wzięła ślub, którego udzielił im ksiądz Roman Guzowski. Po ceremonii nowożeńcy udali się pociągiem do Winony, gdzie na stacji czekała na nich miejscowa polska orkiestra, witająca ich Mazurek Dąbrowskiego. Zgotowano im iście królewskie powitanie. Co zabawne, choć Derdowski formalnie przestał już być kawalerem, nadal pełnił honorowo funkcję prezesa Związku Kawalerów Polskich w Ameryce, organizacji samopomocowej dla nieżonatych Polaków. Ponoć koledzy pozwolili mu zachować ten tytuł jeszcze przez pewien czas po ożenku. Małżeństwo Derdowskich doczekało się 4 dzieci. Niestety los okazał się okrutny dla dwojga z nich. Pierwszy syn, Tadeusz, urodził się 4 stycznia 1889 roku, dokładnie w dniu, gdy Hieronim rozpoczął druk nowego numeru pisma, które dla uczczenia Tadeusza nazwał ponoć Kościuszko. Chłopiec zmarł jednak po 4 miesiącach. 2 lata później, 14 stycznia 1891 roku, na świat przyszła córka Felicja Halka. Otrzymała drugie imię Halka na pamiątkę roli, jaką jej matka odegrała niegdyś w Golubiu. Niestety i to dziecko zmarło w niemowlęctwie, tuż po ukończeniu 1 roku. Dopiero kolejne dzieci dożyły dorosłości. Helena urósł 5 lipca 1992 roku. Maria Hieronima, zwana w USA Harriet, urósł 7 września 1995 roku. Helena przeżyła ojca o wiele lat i dożyła sędziwego wieku.
wieku, natomiast najmłodsza Maria Harriet zmarła przedwcześnie w wieku 32 lat na gruźlicę, około 1927 roku. Życie rodzinne Derdowskich w Winonie toczyło się dość spokojnie. Joanna, będąca osobą wyrozumiałą i energiczną, wspierała męża w jego pracy społecznej. Była dla niego oparciem, prowadziła dom, a po jego śmierci przejęła nawet prowadzenie interesu. Sam Hieronim, mimo ekscentryczności w życiu publicznym, prywatnie podobno był ciepłym mężem i ojcem. Znajomi wspominali go jako człowieka o wielkiej osobowości, przyjaznego, ciekawskiego świata i nieustraszonego. Jego losy potoczyły się niekonwencjonalnie. Pełne były przygód i zwrotów, jakich nie doświadcza zwykły człowiek w tamtej epoce. Pod koniec lat 90. XIX wieku dał o sobie znać słabszy stan zdrowia Derdowskiego. Lata intensywnej pracy, stresów i przebyte choroby nadwątliły jego organizm. W 1898 roku przeszedł pierwszy udar mózgu, który spowodował częściowy paraliż. Choć doszedł do siebie na tyle, by kontynuować pracę, już nigdy nie odzyskał pełni sił. Coraz częściej ogarniały go też stany melancholii i tęsknota za ojczyzną. Po kilkunastu latach na obczyźnie Kaszuby i Polska śniły mu się po nocach. W lecie 1902 roku, czując się nieco lepiej, postanowił wybrać się z rodziną na wycieczkę za miasto. Urządzili wspólny piknik nad malowniczym jeziorem w okolicach Winony. Hieronim z rozrzewnieniem zauważył, że krajobraz tamtejszy przypomina mu rodzinne pejzaże Wiela. Błękit jeziora i zalesione wzgórza przywiodły mu na myśl kaszubskie strony. Był to jego ostatni radosny dzień. Następnego ranka, 13 sierpnia 1902 roku, Derdowski doznał kolejnego rozległego wylewu krwi do mózgu. Stracił przytomność i już jej nie odzyskał. Zmarł nad ranem około godziny 3:15, w piątek 13 sierpnia 1902 roku. Miał zaledwie 50 lat. Wieść o jego śmierci wstrząsnęła polską społecznością Winony. Przez 2 kolejne noce w domu Derdowskich odbywały się tradycyjne czuwania modlitewne, prowadzone przez członkinie parafialnego kółka różańcowego. Pogrzeb odbył się 15 sierpnia 1902 roku, w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Pomimo upalnej pogody, w ostatniej drodze Hieronimowi towarzyszyły tłumy. Kilkuset mieszkańców Winony i okolicznych miejscowości wyruszyło w kondukcie na cmentarz Matki Bożej, St. Mary's Cemetery. Pochowano go na tamtejszym polskim cmentarzu, gdzie spoczął pośród tych, którym poświęcił ostatnią część życia. Lokalna prasa amerykańska prawie nie odnotowała jego odejścia, co jednak nie dziwi. Derdowski działał głównie w kręgu etnicznym Polonii. Za to Wiarus poświęcił swemu redaktorowi obszerne wspomnienia, a społeczność polska Winony w pełni okazała swój szacunek podczas pogrzebu. Po śmierci męża, Joanna Derdowska dzielnie przejęła jego obowiązki. Została redaktorem naczelnym Wiarusa, a także zajęła się prowadzeniem odziedziczonej drukarni i księgarni. Była jedną z pierwszych Polek w Stanach Zjednoczonych, które stanęły na czele gazety. Pod jej kierownictwem Wiarus wychodził regularnie jeszcze przez kilkanaście lat. Do 1 sierpnia 1915 roku, kiedy to Joanna sprzedała pismo spółce akcyjnej w Winonie. Ostatni numer Wiarusa ukazał się w grudniu 1919 roku, zamykając 34-letnią historię tego zasłużonego tytułu. Joanna Derdowska wyjechała następnie z Winony do St. Paul, gdzie zamieszkała z córkami. Zmarła w 1929 roku, doczekawszy czasów, gdy pamięć o jej mężu, początkowo lokalna, zaczynała zataczać szersze kręgi. Hieronim Derdowski zapisał się w historii jako gorący patriota Polski, a zarazem dumny Kaszuba. W swojej publicystyce i poezji podkreślał nierozerwalność losów Kaszub z narodem polskim. Jego najsłynniejsze hasło „Nie ma Kaszub bez Polonii, a bez Kaszub nie ma Polski” stało się mottem przewodnim kilku pokoleń Kaszubów. Derdowski wierzył głęboko, że Kaszubi przetrwają germanizację i doczekają zmartwychwstania Polski, czemu dał wyraz zarówno w poematach, jak i w artykułach. W Marszu Kaszubskim pisał proroczo: „Nigdy do zgubę nie przejdą Kaszeby”, wyrażając przekonanie o niezłomności swego ludu. Jego twórczość po kaszubsku miała krzepić ducha i budzić dumę z własnej odrębności, ale zawsze w łączności z Polską. Dla Derdowskiego bycie Kaszubą nie stało w sprzeczności z byciem Polakiem. Przeciwnie, uważał Kaszubów za część polskiej wspólnoty narodowej. Pisał o Kaszubach per Polacy północni i zwalczał wszelkie próby przedstawiania ich jako osobnego narodu. Było to podejście odmienne od tego, jakie reprezentował na przykład Florian Cejnowa, ojciec kaszubskiego ruchu regionalnego, który dążył do większej emancypacji języka i kultury kaszubskiej. Cejnowa zarzucał nawet Derdowskiemu, że ten poszedł do obozu polskiego i wydał pana Czorlinszczego po swojemu, ignorując ortografię oraz normy językowe, które sam proponował. W istocie Derdowski korzystał w swoich utworach z gwar kaszubskich bardzo swobodnie. Spolszczał pisownię, a dialekt stylizował na bardziej zrozumiały dla czytelnika polskiego, zwłaszcza zbliżony do gwary rodzinnej okolic Wiela. Z jednej strony czyniło to jego utwory przystępnymi, z drugiej późniejsi badacze
badacze zarzucali mu, że sprowadza kaszubszczyznę do roli folklorystycznej gwary języka polskiego. Mimo tych kontrowersji nie można odmówić Derdowskiemu ogromnych zasług dla rozwoju literatury kaszubskiej. Był literatem utalentowanym, obdarzonym humorem i lekkim piórem. Jego kaszubskie wiersze i opowieści tętnią życiem i autentycznością. Ukazują codzienność prostego ludu, wykorzystując jego język i mentalność. Niejednokrotnie posługiwał się satyrą, piętnując wady, np. pijaństwo czy bezrefleksyjne uleganie obcym wpływom, ale czynił to z sympatią dla bohaterów. Nazywano go nawet kaszubskim sowizdrzałem za skłonność do żartobliwych opowiastek. Publikował pod rozmaitymi pseudonimami, m.in. Jarosz Derdowszci, Hieronim z Kaszub, Heruś z Wiela, a także używał przydomka Ugasz. Jednocześnie potrafił uderzyć w tony serio, zwłaszcza gdy pisał po polsku. Jego publicystyka, publikowana w Gazecie Toruńskiej czy w Jarusie, świadczy o nim jako o człowieku zaangażowanym, wyczulonym na krzywdę i niesprawiedliwość społeczną. Był rzecznikiem ludu, zarówno chłopów pomorskich, jak i robotników emigrantów w Stanach Zjednoczonych. Historycy literatury oceniają, że twórczość Derdowskiego miała wpływ dwojaki. Po pierwsze, literatura kaszubska dzięki niemu zyskała swoje pierwsze, większe dzieła artystyczne. U panu Czorlińścim czy Jasiek z Kniei to dziś klasyka języka kaszubskiego. Po drugie, Derdowski mocno związał ruch kaszubski z ideą polskości. Przez większą część XX wieku dominował pogląd zgodny z jego linią. Kaszubszczyznę traktowano jako część składową kultury polskiej, a nie odrębny twór narodowy. Dopiero dużo później nastąpił powrót do idei cejnowy, postulującej większą autonomię Kaszubszczyzny. Niemniej jednak w okresie międzywojennym i powojennym to właśnie Derdowski był stawiany za wzór. Jego utwory czytano, cytowano motto o Kaszubach i Polsce, a pamięć o nim pielęgnowano jako o bohaterze, który spajał Kaszubów z Polską. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 roku i powrocie Kaszub w granice państwa w 1920, postać Derdowskiego została na nowo odkryta i doceniona. Stał się on naturalnym patronem kulturowym Kaszubów, symbolem ich polsko-kaszubskiej tożsamości. Jego kult rósł, zwłaszcza że II Rzeczpospolita promowała jedność narodową. Powstały pierwsze inicjatywy upamiętniające poetę. Już w okresie międzywojennym jego imię nadawano nieformalnie niektórym organizacjom kaszubskim, a w szkolnych programach regionalnych pojawiały się fragmenty jego utworów. Po II wojnie światowej pamięć o Derdowskim również była żywa, zwłaszcza na Pomorzu. W sierpniu 1957 roku w jego rodzinnej wsi Wiele uroczyście odsłonięto okazały pomnik Hieronima Derdowskiego. Monument ten stanął jako hołd złożony synowi ziemi kaszubskiej. W kolejnych dekadach jego imię nadano wielu szkołom i ulicom w regionie. Od 1958 roku szkoła podstawowa nr 5 w Chojnicach nosi imię Jarosza Hieronima Derdowskiego. Patronem Derdowskim nazwano także pierwsze liceum ogólnokształcące w Kartuzach. Liczne ulice w miastach Pomorza, m.in. w Gdyni, Toruniu, Chojnicach, Szczecinie, otrzymały nazwy ulicy Hieronima Derdowskiego. To dowód, że stał się on częścią panteonu lokalnych bohaterów. W 2004 roku w Rumi odsłonięto nietypowy pomnik, wspólny monument Hieronima Derdowskiego i Józefa Wybickiego, autora Mazurka Dąbrowskiego. Dwie postaci symbolicznie przedstawione obok siebie mają ukazywać jedność kultur regionalnych z polską tradycją narodową. Poza tym w różnych miejscowościach znajdują się tablice pamiątkowe dedykowane poecie. W Toruniu, gdzie spędził kluczowe lata życia, w lutym 2021 roku odsłonięto tablicę pamiątkową na kamienicy przy ulicy Świętego Ducha, miejscu związanym z jego działalnością redaktorską. W Stanach Zjednoczonych również nie zapomniano o Derdowskim. Jego grób na cmentarzu w Winonie, przez pewien czas zaniedbany, został odnowiony staraniem lokalnej Polonii. Dziś znajduje się tam kamienny nagrobek z wyrytym nazwiskiem, prosta, lecz wymowna pamiątka po człowieku, który tak wiele zrobił dla tamtejszej społeczności. Polonia w Minnesocie i Wisconsin pamięta o nim jako o pionierze prasy polonijnej. Muzeum Polskie w Ameryce posiada w swoich zbiorach archiwalne roczniki Wiarusa i dokumenty związane z Derdowskim. Derdowski obecny jest również w kulturze, zarówno wysokiej, jak i ludowej. Jego utwory weszły do kanonu literatury kaszubskiej. Fragmenty poematu o panu Czorlińścim są dziś czasem odczytywane podczas regionalnych uroczystości na Kaszubach jako przykład piękna miejscowej mowy. Marsz Kaszubski autorstwa Derdowskiego z muzyką Feliksa Nowowiejskiego często można go usłyszeć na zjazdach kaszubskich i świętach regionalnych.
Słynne motto „Nie ma Kaszub bez Polski” nadal bywa cytowane w publikacjach i przemówieniach, choć współcześnie wywołuje też dyskusję o potrzebie zachowania odrębności kaszubskiej mowy i kultury.